Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin yahya qayyum rahmatika nastaghits wa min azabika nastajir yahya qayyum rahmatika nastaghits aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfat 'ain. Allahumma inna nas'aluka qalban salima. Allahumma inna nas'aluka qalban salima. Allahumma inna nas'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa. Wa na'udzubika min syarri ma ta'lam wa nastaghfiruka lima ta'lam wa nas'aluka min khairi ma ta'lam ya mujibas sa'ilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar wa adkhilnal jannah wa adkhilnal jannah wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya maulana ya sattar ya ghaffar bi rahmatika arhamar rahimin. Walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Imam yang bertugas di Masjid Pulai dan semua jemaah yang sedang beriktikaf duduk dalam majelis ilmu Taman Surga yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah tajuk yang terpilih malam ini sebelum tahun 2020 tutup tirai. Artinya apa yang perlu kita fikirkan mengakhiri tahun 2020 dan memasuki tahun 2021 bersama pesan Jibril kepada Rasulullah. Jibril alaihi salatu wassalam Jibril alaihi salatu wassalam ataupun malaikat Jibril pernah berpesan kepada Rasulullah. Tentulah penting ya. Tentulah penting benda ini. Ada 5 pesannya. Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyit. Ya Muhammad, wahai Muhammad, ish ma syi'ta, hiduplah sesuka hatimu, tapi jangan lupa engkau akan mati. Bolehlah, buatlah sekat. Time azan masih lagi berlari. Nanti kena tanya, dengar azan tak? Dengar. Masih berlari? Masih. Dalam perjalanan ke sini tadi ya, tengok orang masih berlari, Pak. Ish ma syi'ta fa innaka mayyit. Hiduplah sesuka hatimu, yang jelas akan mati. Bila mati nanti akan ditanya. Bukan mati macam mati koyok ya. Mati kucing, mati habis masalah. Tidak. Mati itu peralihan era alam fana kepada era alam barzah, menunggu alam baqa. Kita sekarang di era alam fana, alam yang akan tinggal, alam sementara. Jangan lupa hidup di dunia ini sementara. Ish ma syi'ta fa innaka mayyit. Hiduplah sesuka hatimu, engkau akan mati. Kalau dengar azan dengan telinga, tak dengar dengan hati, bila mati susah nak mati. Masuk kubur susah nak terima. Kubur hari-hari mendengar azan di Masjid Pulai ini, dekat sini perkuburan. Nak masuk kubur orang tak menyahut azan, susah. Subhanallah. Ish ma syi'ta fa innaka mayyit. Hiduplah sesuka hatimu, yang jelas akan mati. Jangan lupa nak mati. Siaplah untuk mati. Orang yang selalu ingat mati, tapi bukan ingat saja ya. Ingat dan dibuat tindakannya, amal salehnya dilakukan. Bila orang itu ingat nak mati, bila datang mati, senang. Dalam Quran banyak cerita orang yang senang nak mati. Ada juga cerita orang yang susah nak mati. Bila datang mati, datang maut, ya Allah tak siap lagi kalau boleh tangguh dulu sehari dua, seminggu dua. Ada cerita dalam Quran.
Semua ada dalam Quran. Nanti kalau boleh kita coba lihat sikit-sikit ya. Kalau tidak lain masa nanti. Ish ma syi'ta fa innaka mayyit. Hiduplah sesuka hatimu, yang jelas engkau akan mati. Artinya jangan hidup sesuka hati. Macam kita dengan anak, anak ni malas solat. Kamu tak nak sembahyang tak payahlah. Bukan tak sembahyang. Sembahyanglah. Itu maksudnya tu. Tapi bapak ni dah sangat marah kan? Kamu terserahlah. Penat cakap, tak mau dengar. Bukan nak sembahyang-sembahyanglah. Bukan macam tu. Sembahyanglah, nak ayah ni sudah marah ni. Tak ada ungkapan kata lagi yang mau dikeluarkan. Itulah yang ada. Tak nak sekolah, tak payah sekolah. Artinya bukan tak payah sekolah. Sekolahlah dengan rajin. Ish ma syi'ta fa innaka mayyit. Hiduplah sesuka hatimu, engkau akan mati. Jangan hidup sesuka hati. Hidup ini pinjaman. Nyawa ini pinjaman. Tadi dalam khutbah Jumat katanya apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Surah Al-Hujurat ya. Awal khutbah Jumat tadi menyebutkan firman Allah dalam surah Jumat. Surah Al-Hujurat. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di antara kita ini yang paling bisai takwanya. Orang yang paling mulia dalam khutbah Jumat tadi bukan yang besar rumahnya, bukan yang banyak duitnya, bukan yang tinggi pangkatnya, yang panjang gelarannya. Yang paling mulia yang hebat takwanya. Takwa itu siapa yang tahu? Allah. Takwa itu dalam hati. Yang tahu Allah, orang tak tahu. Istri tak tahu suaminya, suami tak tahu istrinya. Yang tahu Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang pertama tadi itu ya. Yang kedua, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyum bih. Buatlah apa kau nak buat, engkau akan dibalas. Kalau dia baca Quran, balasannya senang hatinya, tenang pikirannya, selesai kekusutan. Kalau Quran tak pegang, tak sempat pegang, yang lain dipegang, kusut hidupnya. Galau pikirannya, kacau pikirannya, kamah hatinya. Sembahyang tak khusyuk. Mana kan khusyuk? Ini mengacaukan hati. Pintu kubur sudah dekat, rambut sudah putih, belum lagi pegang Quran. Wa innaka majziyum bih, Anda akan dibalas. Perbuatan Anda akan terima. Kata orang Melayu, tangan menyencang, bahu memikul. Apa yang Anda buat, Anda akan terima. Kalau dia mau baca Quran, setengah juz sehari, sejuz sehari, setengah juz sehari, sejuz sehari, subhanallah, hidupnya akan berubah. Hidupnya akan berubah. Nak mengubah cara hidup, Al-Quranul Karim. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Hudan, panduan, pedoman. Pedoman tak dibuka, pedoman tak baca, hidup tak tentu arah. Hidup tak tentu arah. Hidup tidak ada panduan, karena panduan tidak dipegang. Hudan lil muttaqin. Dzalikal kitab. Inilah kitab itu. La raiba fih. Yakinilah sepenuhnya. Hudan lil muttaqin. Panduan bagi orang yang bertakwa. Panduan ahli takwa. Panduan karena dibaca. Panduan karena dilihat maknanya. Yang tersirat, yang tersurat karena disingkap. Yang tersirat lebih banyak daripada yang tersurat. Kalau yang tersurat saja tidak dibaca, mana akan dapat yang tersirat? Yang tersirat sangat luas. Ini Quran yang sampai di sini dia bercakap tu, Haji, peganglah saya katanya. Haji datang ke rumah Allah tak pegang kitabullah tu kenapa? Haji datang ke masjid bawa benda lain, pegang benda lain. Apa kerja ni Ji? Kata Quran tu. Quran tu bercakap tu. Secara tersirat. Secara lisanul hal. Balik rumah nanti Haji tak pegang juga aku, kata Quran. Anak juga, isteri juga. Ada cerita keluarga ya.
cerita keluarga yang ayah dan ibu mau mengaji. Anak-anaknya dididik dengan baik ya. Nak mengajar anak dan ahli keluarga mengaji senang saja. Ayah akan buka Quran, mak akan buka Quran, Quran akan disediakan sebanyak bilangan anak di situ. 5 anaknya 5 Quran dengan rihalnya. Bila ayah dengan ibu duduk, maaf ya. Bila ayah duduk, ibu duduk. Nanti anak-anak kan duduk automatically. Tak payah suruh. Lah baca Al-Quran, tak payah. Tak payah. Karena dengan diletakkannya Quran sedemikian rupa, berarti dah bercakap dengan lisanul hal. Quran bercakap, ayahnya juga sudah bercakap. Karena dididik anak macam tu. Karena dididik, kalau tidak didik menyesal nanti. Kalau anak tidak dididik dengan Quran, bila ayah meninggal, ibu meninggal, apa kerja anak nanti? Kalau anak tu hanyut dan lalai, la haula wala quwwata illa billah. Nanti ayah meninggal, ayah mati, dosanya hidup. Dosanya hidup. Ini cakap apa? Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyum bih. Buatlah sesuka hatimu, engkau akan dibalas. Tak dididik anak dengan Quran, meninggal dia. Apa yang dibuat anak? Tak dididik anak ke masjid, tak dididik anak dengan qiyamul lail, tahajud. Apa jadinya anak nanti? Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyum bih. Buatlah sesuka hatimu, engkau akan dibalas. Balasannya bukan besok, hari ini. Dia baca Quran, senang hatinya, tenang pikirannya. Kata ulama yang berpengalaman ya, orang itu akan diuruskan Allah kehidupannya setakat mana dia baca Quran. Orang itu akan diuruskan Allah kehidupannya mengikut ukuran Quran yang dia baca. Kalau dia pegang benda lain, macam mana Allah nak mengurus kehidupannya? Kitab panduan tidak dipegang. Subhanallah. Subhanallah. Cantik ni ya. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyum bih. Buatlah sesuka hatimu. Pergilah ke masjid. Kepergian anda menghanyutkan dosa. Kepergian anda kira perlangkah. Kalau pergi ke pejabat, pergi kerja, mileage-nya kira kilometer. Berapa kilometer dari rumah ke pejabat? Dari Tutong berapa? Dari Belait berapa? Bagi yang kerja di Belait, rumahnya di bandar, berapa kilometer ke Belait sana? Kalau pergi ke rumah Allah, per langkah. 1 langkah, 3 nilainya. 3 in 1. Pergi ke masjid, balik dari masjid nilainya 3. Itu nilai langkah ya, belum nilai niat lagi. Niatnya dikira, langkahnya dihitung. Ya tadi di Masjid Selin ada cerita ya. Cerita orang zaman Rasulullah SAW. Di zaman Nabi Muhammad, rumahnya jauh sulnya dari masjid, Pak. Rumahnya jauh dari masjid. Dia tengok tapak perumahan di sekitar Masjid Nabawi masih luas, Pak. Masih banyak tanah kosong. Jadi terpikirlah di pikirannya, oh nak minta 1 tapak perumahan arah Rasulullah ni. Jadi senang nak pergi masjid. Apa jadinya? Rasulullah tak jawab, Jibril yang jawab. Tengok tu ya. Boleh buka Quran ya. Senang kalau buka Quran. Quran tu pun senang hatinya kalau buka Quran tu ya. Boleh lihat ayat ni selalu dibaca. Selalu dibaca ayat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Yasin ya. Halaman 440. Ayat 12. Jemaah yang rumahnya jauh dari masjid, orang dulu ke masjid jalan kaki. Jarang yang naik keledai, naik unta, jalan kaki. Jadi karena rumahnya agak jauh, nampak tanah masih banyak kosong di sekitar masjid, terlintas di hatinya nak minta 1 tapak perumahan. Datang Jibril yang jawab. Ayat 12 surah Yasin, boleh baca sama-sama. Halaman pertama Yasin itu ya. Inna nahnu nuhyil mauta. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma amanna bik fazidna imanan ba'da iman. Amantu billah. Inna nahnu nuhyil mauta. Nah, inna ini kalau orang mengaji Arab, inna itu 100% tuh. Kuat tuh. Jangan ragu lagi. Sama dengan cakap Jibril tadi, isma syi'ta fa innaka mayyit. Di sini dicakap inna nahnu nuhyil mauta. Ada orang mengatakan sesungguhnya, tapi sesungguhnya itu kurang sesuai dengan budaya Melayu. Sesungguhnya hari ini hari Jumat. Enggak apa ya, hari ini hari Jumat sudahlah. Sesungguhnya hari ini hari Jumat. Enggak apa ya. Hari ini jelas hari Jumat, bukan Sabtu. Kenapa? Karena kemarin Kamis, dan hari ini ada sholat Jumat. Senang saja. Enggak payah cakap sesungguhnya hari ini hari Jumat. Enggak payah. Apa orang? Bahasa apa ini katanya nanti? Bahasa apa ini? Bahasa baru kah katanya. Jadi enggak payah sesungguhnya. Yang jelas, yang pasti kamu akan mati dan orang yang mati akan dihidupkan semula. Inna nahnu nuhyil mauta. Kami jelas dan pasti akan menghidupkan orang yang sudah mati. Mati itu pasti. Hidup besok pastikah? Tak pasti. Mati pasti. Hidup tak pasti. Tak pasti hidup besok. Malam pun tak pasti. Ada dulu sahabat di Jakarta meninggal tengah ceramah. Tengah ceramah meninggal. Subhanallah. Baik. Inna nahnu nuhyil mauta. Kami jelas dan jelas akan menghidupkan orang yang mati. Wa naktubu ma qaddamu. Ditulis apa yang telah dibuat orang tuh. Hari ini datang ke masjid sembahyang subuh, ditulis. Di mana dia sembahyang subuh? Takbir bersama imam kah dia atau terlambat? Itu dikira. Kalau orang kata Imam Ghazali ya dalam Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali ini mazhab Syafi'i ya, jangan ragu lagi. Imam Ghazali cakap kalau orang itu datang salat tapi imam dah sempat baca Bismillahirrahmanirrahim, baru dia Allahu Akbar. Berapa lama dia terlambat? Tidak sampai setengah menit. Yang setengah menit terlambat itu kata Imam Ghazali kerugian yang menimpanya tidak dapat di cover dengan semua harta benda dunia ini. Subhanallah. Imam Ghazali mazhab Syafi'i. Orang yang terlambat join salat berjamaah, patutnya apa? Patutnya imam dah tegak di depan, orang tu dah tegak di belakang imam. Imam Allahu Akbar, dia pun Allahu Akbar. Orang dulu dinilainya tinggal. Kalau zaman Rasulullah, bila ada orang terlambat takbiratul ihram, nanti lepas solat jaga tuh. Haji, kita tadi kenapa terlambat takbirkan? Kita ada masalah kah dengan Allah? Kalau kita tak ada masalah, pasti kita tak terlambat. Pikir-pikirlah dulu Ji. Macam itu dulu. Macam itu. Karena waktu solat tu ditunggu. Paling kurang 10 menit, 15 menit. Kalau di Arab tuh, waktu hamba di Arab dulu, setengah jam ditunggunya subuh. Tapi yang setengah jam tuh semua pegang Quran. Masuk masjid, pegang Quran. Membetulkan talian. Membetulkan koneksi. Ini kebanyakannya merusak koneksi. Rusak koneksi. Pergi masjid, rusak koneksi. Balik rumah, rusak lagi. Sini apa dicakap? Wa naktubu ma qaddamu. Kami tulis apa yang dibuat orang tua. Hari ini ada sembahyang subuh di masjid? Ada. Terlambat? Tidak. Takbir bersama imam? Iya. Itu yang betul. Kalau terlambat? Kenapa terlambat? Ditanya nanti. Tak pergi? Kenapa tak pergi? Saya baca satu buku ya. Katanya dalam buku itu, tak tahulah ketepatannya berapa peratus. Orang yang cuai ibadahnya itu karena mak bapaknya cuai mendidiknya dulu katanya. Saya pun tak tahu. Orang yang cuai ke masjid
mak bapaknya dulu tak ke masjid waktu mudanya. Orang yang rajin ke masjid, tekun, istiqamah, mak bapaknya mendidiknya seperti itu. Jadi perlu kita istighfarkan datuk nenek kita yang kalaulah mereka yang mempunyai penyebab kita malas ke masjid, masjid tidak makmur, apa sebabnya? Kalau ada kesilapan mak bapak, perlu mereka diistighfarkan. Kalau tidak nanti masalah dan masalah. Itu saya baca dalam satu buku ya. Kecuaian orang dalam beragama ini karena kesilapan mak bapaknya mendidik katanya. Di sini dicakap apa? Wa naktubu ma qaddamu, apa yang mereka buat kami tulis, ada rekod. Wa atharahum, dan semua kesan bekas jejak langkahnya pergi ke masjid, balik di masjid. Ini ayatnya. Wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin, semuanya ada dalam buku besar, Lauh Mahfuz. Berapa orang yang datang sembahyang subuh, ada rekodnya di sana. Dan ada juga ditulis malaikat di bumi ini, di langit ada, di bumi ada, 2 kopi. 2 kopi. Kecuali orang itu sudah bertaubat, beristighfar. Minta maaf ya Allah, minta maaf ya Allah, astagfirullahaladzim, Allah maghfir lana warhamna wa tub alaina. Nanti rekod akan dipadam. Tapi istighfar malas, agenda istighfar tak ada, nanti akan dibongkar semuanya. Apa tempat istishhad yang kita fokus di sini, bahwa ayat ini menjawab kegundahan sahabat Nabi nak pindah rumah, nak ambil tapak perumahan di dekat masjid. Artinya jejak langkah kamu pergi dan pulang dikira. Wah, jangan tah katanya. Tak usahlah pindah. Tak jadi. Karena ada ayat nih. Makin jauh, makin besar nilainya. Di sini nampak muajamaah nih, ada yang dari menteri pun ada datang di sini, dari Lambak ada datang dari sini. Alhamdulillah. Dari Lambak Brakas pun ada ya. Dari Kiarong pun ada yang datang. Nampak ni mua-mua orang Kiarong di sini ada. Gitulah ya. Baik. Hadis belum habis lagi ya. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Ini yang ketiga. Cintailah insan kesayanganmu, engkau akan berpisah. Istri akan berpisah dengan suami, mak bapak akan berpisah dengan anak. Jadi macam mana tak? Buatlah benda yang bila berpisah, orang yang tinggal menyumbang kepada orang yang pergi. Jangan buat benda yang bila berpisah, yang tinggal bermasalah. Yang tinggal bermasalah, tersiksa orang dalam kubur. Subhanallah. Subhanallah. Kemudian wa'lam. Ini wa'lam ni ya. Wa'lam, ingatlah, yakinilah, percayalah, ketahuilah anna syarafal mu'min salatuhu bil-lail. Nilai orang itu, status orang itu kalau dia berqiyamul lail. Nilai orang itu diukur mengikut qiyamul lailnya macam mana. 2020 macam mana, 2021 nanti macam mana. Ada peningkatan, mudah-mudahan ada ya. Wa'lam anna syaraful mu'min salatuhu bil lail, kemuliaan orang beriman itu qiyamul lailnya. Rasulullah tak pernah tinggal qiyamul lail, sahabat juga tak pernah tinggal witir. Ada yang witirnya di ujung malam, ada yang witirnya sebelum tidur, ada yang witirnya lepas isya. Ada 3 pilihan. Sama ada kita nak berwitir lepas isya, atau sebelum tidur, atau bangun tidur. Kalau dia confirm bangun, macam mana orang tu confirm bangun? Lain dengan malaikat, clear, very clear. Malaikat datang pukul 3, bangun dia. Pukul 3:30, tidak tertidur dia lagi. Itulah orang yang jaga malaikat. Kan ada dalam hadis dicakap apa? Bila orang itu tidur katanya, kalau dia beruduk sebelum tidur, kalau dia berkaut sebelum tidur,
malaikat akan mendoakannya sepanjang dia tidur. Ya Allah, ampuni dosa pangeran ini. Tadi dia berkaut sebelum tidur, kata malaikat. Ya Allah, ampuni dosa haji ini. Ya Allah, ampuni dosa hajah ini. Tadi berkaut sebelum tidur. Itu membantu untuk qiyamul lail. Kalau boleh baca Quran sikit lagi baguslah ya. Subhanallah. Bila orang tu tidur, orang tu akan diikat oleh iblis. Iblis ni tidak ada berhenti. Saat orang tu bangun, dirintanginya dengan benda-benda yang tak tentu, yang tak perlu. Kalau dia memegang benda yang perlu, itu malaikat yang suruh. Jadi kita ini sama ada karin kita tu malaikat. Dalam Quran juga banyak ayatnya ya. Sama ada karinnya musuh malaikat. Kalau dia tidak tahu karin dia, susah tu. Berarti dia tidak tahu status dirinya. Kita kena tahu. Kita kena tahu status. Apa tandanya orang itu dekat dengan malaikat, akrab dengan malaikat? Senang berbuat taat, takut berbuat maksiat. Bila maksiat itu terlanjur dibuat, cepat-cepat ditebus dengan ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Rabbighfirli, Allahumma ighfirli, astaghfirullahalazim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Cepat-cepat ditebus ya. Baiklah. Yang terakhir, wa'izzuhu istighnahu 'anil nas. Kemuliaan orang tu kalau dia tidak bergantung kepada orang lain. Kalau boleh lah ya, seboleh-bolehnya dia benda yang boleh dia buat, dia kena buat. Kecuali benda yang tidak boleh dia buat. Rasulullah pun sering ditolong juga oleh sahabat ya. Inilah maknanya secara ringkas. Kemudian ulasannya yang dibuat uraian oleh Profesor Dr. Syekh Muhammad Ratib Nablusi, hafizahullah, ulama yang masih hidup, yang banyak ceramahnya di YouTube. Ada ensiklopedianya di internet. Ensiklopedia Nablusi. Bank maklumat Nablusi ada di internet. Ini orangnya hebat nih. Namanya apa? Al-Mausu'ah An-Nablusiyah. Ensiklopedia Prof Nablusi. Dari sana diambil nih. Dari sana diambil. Apa kata Nablusi dalam menguraikan hadis ini? Setelah malam berakhir, yakinlah fajar akan menyingsing. Hidup ini macam hari ya. Bila malam berakhir, fajar akan menyingsing. Bila siang berakhir, malam akan tiba. Berbuatlah sesuka hatimu. Usia yang panjang walaupun 100 tahun, penghujungnya adalah tanah perkuburan katanya. Demi Allah, ini Nablusi bersumpah ya, insan yang paling tolol, dalam kurungannya aghban nas. Aghba itu, ghabi itu stupid, lebih daripada jahil lagi. Kalau jahil ringan sikit, ini ghabi, tolol, stupid. Orang yang paling tolol kata Nablusi di muka bumi ini, yang tak ada Allah dan maut dalam agendanya. Tidak ada ingat Allah, tidak ingat maut. Tidak ingat maut. Macam mana nak ingat maut kalau Quran tak baca ya? Tapi kalau Quran dibaca, setiap halaman ada peringatan tentang maut, ada peringatan tentang jannah, tentang nar. Kalau Quran buka ya, buka saja dari Al-Fatihah, contohnya lah. Di Al-Fatihah itu sudah ada Malik Yaumiddin. Buka halaman Alif Lam Mim. Sudah ada di situ wabil akhirati hum yuqinun, tidak ada akhirat. Buka halaman sesudah Alif Lam Mim, halaman 3, sudah ada di atasnya walahum azabun azim, walahum azabun alim. Buka halaman 4, sudah ada di sana fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, an-nar. Buka muka surat 5, jannatin tajri min tahtihal anhar, sudah ada jannah di sana. Begitulah seterusnya. Setiap halaman Al-Quran ada peringatan.
Itu gunanya kita dekat dengan Al-Quran. Nak jinak hati karena dekat dengan Al-Quran. Baiklah. Orang yang paling bermasalah kata Nablusi, yang tak ada Allah, tak ada maut dalam prioriti. Oh, teringat sejarah orang saleh zaman dulu ya. Orang saleh zaman dulu ada yang agenda mereka lepas Isya berkumpul di rumah, katalah Tuan Haji Japarin contohnya. Malam ini giliran rumah Tuan Haji Japarin. Berkumpullah di sana 5 orang, 10 orang, 15 orang. Mereka akan baca Quran. Seorang akan mentafsirkannya, seorang akan menguraikannya, kemudian menangis sama-sama. Biasanya ayat itu ayat tentang an-nar, tentang jannah, tentang hari kiamat. Itu agenda orang zaman dulu. Bukan kuliah maghrib, berkumpul di rumah, terhad. Tujuannya untuk sama-sama menangis. Tujuannya untuk mendidik macam mana anak menangis. Nanti bila dia duduk seorang-seorang sembahyang tahajud, dia dah mudah nak menangis. Dia baca ayat yang sama, dia fikirkannya, nangis dia. Orang yang menangis ini, terutama waktu tahajud ya, itu tandanya orang sudah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Kemudian Nablusi mengibaratkan hidup ini ibarat pesawat. Pesawat terbang. Sekarang susah nak naik pesawat ya. Dulu senang. Dulu senang nak pergi KK, pergi KL, pergi Surabaya, Jakarta, senang naik pesawat. Kata Nablusi, kalau orang tu naik pesawat terbang, kapal terbang, dia tak kenal pilot. Tak kenal pilot, tapi dia selesa duduk di atas kapal terbang tu. Kalau dia nak naik feri pergi Labuhan, dia tak kenal kapten, tapi dia selesa duduk. Tertidur dia di atas kapal tu. Yakin dia sama ada RBA, MAS, Asia. Enak perasaannya. Dia tak kenal kapten, naik kapal terbang ke Kuala Lumpur, ke Singapura, ke Bangkok, ke Jeddah, selesai dia. Alam ini pilotnya Allah. Kenapa anda tidak selesai? Allah itu cinta anda, Allah itu kenal anda, Allah itu sayang anda, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah itu melagau ke rumahnya 5 kali sehari. Kenapa tidak disahut? Kenapa? Yang ngasih nyawa dia, yang ngasih sehat dia, yang kasih tenaga dia, yang kasih iman dia, yang kasih ilmu dia, yang kasih rezeki dia. Lalu dipanggilnya, tidak didengar. Berat langkahnya. Ini kata Nablusi. Kenapa anda ini? Oh, katanya apa? Anda jelas memiliki krisis keyakinan terhadap Khalik, pentadbir, Al-Khaliqul Mudabbir. Anda dalam krisis. Naik kapal terbang selesai, naik feri selesai, yang dia tak kenal pilot, tak kenal kapten, alam ini beredar, berjalan, berpusing, yang kaptennya Allah, kenal dia, cinta dia, sayang dia, kehidupannya diuruskan Allah, tapi tak selesai dengan kapten. Anda dalam krisis, kata Nablusi, krisis iman, krisis keyakinan. Subhanallah, hebat ya ide Nablusi. Kita nak tengok Wahid, Isnin, Selasa, Arba', Khamsah. Paragraf 5 dari bawah kolom 1. Kita langkau sikit ya. Yang lain boleh baca sendiri. Segala pangkat kedudukan di dunia akan berakhir saat panggilan maut telah tiba. Bila tiba kematian, orang tu tidak panggil lagi doktor ini, profesor ini, mayatnya di mana? Apapun pangkatnya, jawatannya, lucut waktu mati tiba, katanya di sini. Subhanallah. Malah maut melenyapkan tenaga si kuat, harta benda si kaya, kesusahan si fakir, kedhaifan si lemah, paras muka si cantik, kecacatan si jelek, keilmuan si pintar. Maut merampas segala-galanya. Segala penyakit jasmani berakhir saat maut tiba. Justru berbagai penyakit hati akan bermula saat babak kematian menjelma. Penyakit jasadi, bila orang itu mati, habis. Penyakit qalbi, bila orang itu mati,
bermula babak baru. Penyakit itu ada dua. COVID itu ada dua. Ada COVID-19 yang menyerang jasad. Ada COVID yang menyerang qalb. Tidak ada hospitalnya, tidak ada dokternya. Tapi dia kena COVID. Dia tak tahu. Malahan dia suka lagi. Dia suka lagi. Karena dia tak tahu status dirinya. Kata Nablusi, penyakit jasmani, kalau maut tiba, habis semuanya. Tapi penyakit rohani, penyakit kalbi, bila maut datang, mula babak baru. Mati susah. Nak ke kubur tu ya, dalam hadis Sahih Bukhari, orang yang bermasalah hidupnya, saat diantar ke kubur, itu berteriak tu. Nak berangkat dari rumah tu berteriak, kemana lah saya mau dibawa ni, katanya. Dia tahu sudah mau dibawa ke kubur, tidak ada pilihan lain ke, katanya. Ada dalam hadis Sahih Bukhari, tapi lupa bawanya. Mungkin minggu depan dibawa nanti hadisnya. Orang yang tak siap nak mati, bila datang mati, nak diantar, dah disalat, dah dimandi, dah dikafan, nak diantar ke kubur lagi, kemana lah nak dibawa, diantar saya ni, katanya. Dia dah tahu, dia mau diantar ke tempat yang sempit, yang gelap, yang susah. Dia dah tahu, tidak ada choice yang lain ke, katanya. Kalau orang yang selalu ingat mati, siap untuk mati, bila mau diantar ke kubur, cepatlah. Dia dah nampak dah taman surga menunggunya di sana. Dah nampak dah. Dia gelisah kalau lambat diantar. Karena alam sudah bertukar. Alamnya dalam kubur, bukan lagi di rumah, bukan di atas van, bukan di bilik, bukan di mana. Alamnya sudah di kubur. Dia sudah dah tahu dia. Oh, subhanallah. Ada baru seminggu nih ya, Ambani dapat berita dari seberang. Dulu kawan ni kerja di Brunei, patah kerja Brunei. Tapi semasa dia kerja Brunei, jarang tinggal sembahyang berjamaah. Kalau ada pengajian, rajin dia hadir dalam pengajian kelas-kelas agama. Jadi dia antar ibunya meninggal hari Jumat, lepas sembahyang duha, dia membaharui uduknya, meninggal. Ceritanya rajin baca Quran dari dulu, tidak pernah masuk rumah sakit, tidak pernah masuk hospital. Rajin puasa sunat, rajin Quran. Memanglah ya, Quran ini kan obat. Itu ceritanya. Malam dia meninggal, malam Jumatnya sempat menelepon anaknya, nak, jangan lupa Al-Quran, nak. Tilawah, dia cakap tilawah. Dalam Quran memang tilawah ya, bukan membaca, tilawah. Tilawah itu apa artinya? Dia kena faham. Kemudian setiap dia baca ayat ini, dia kena berdoa. Tilawah yang betul, kata Umar bin Khattab, contohnya lah, Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi, hudal lil muttaqin. Allahumma ja'alni minal muttaqin. Allahumma ja'alni minal muttaqin. Pedoman bagi ahli takwa, ya Allah saya ingin menjadi ahli takwa ya Allah. Macam itu. Kalau baca ayat di bawah, wabil akhirati hum yuqinun, mereka yakin kepada hari akhirat. Ya Allah berilah saya keyakinan ya Allah, saya tak yakin lagi. Kalau saya yakin, mesti saya pegang Quran. 2 minggu lalu ya, khutbah 2 minggu lepas, apa dia cakap? Starting khutbahnya menceritakan Rasulullah naik mimbar menangis, Abu Bakar naik mimbar menangis. Apa yang disampaikan? Salullahal afwa wal afiyah, mintalah kepada Allah al-afwa wal afiyah, karena katanya nikmat yang paling besar, nikmat yang paling mahal, al-yakin namanya. Nomor 2 al-afiyah. Nikmat yang paling mahal, yang paling besar nilainya ada 2. Bukan rumah yang besar, bukan kereta yang besar, bukan duit banyak. Dalam hadis itu, al-yakin nikmat nomor 1, al-afiyah nikmat nomor 2. Nak menerangkan afiyah ni karena satu ceramah ataupun 2 ceramah ya. Karena kenapa? Karena afiyah itu sudah masuk dalam bahasa Melayu, dah masuk dalam bahasa Melayu, dah meresap, dah berasimilasi.
Tapi bahasa Melayu tak dapat nak tampung besarnya pengertian afiah ini, jadi orang Melayu tak paham. Tak paham. Paham sedikit. Tak paham sepenuhnya. Jadi perlu masa nanti insyaAllah. Itulah yang disorot dalam khutbah Jumat. Dua nikmat yang paling besar. Waktu Rasulullah nak menyampaikan khutbah ini, menangis dulu. Setelah meninggal wafat, naiklah Abu Bakar jadi khalifah. Abu Bakar pun naik mimbar. Sebelum disampaikannya hadis ini, nangis dulu. Itu ada disampaikan dalam khutbah Jumat 2 Jumat yang lalu. Baiklah ya. Segala penyakit jasmani berakhir dengan maut. Bila dia mati, habislah. Apa masalahnya? Selesai. Tapi penyakit kalbi starting era baru. Dah cakap tadi dah. Orang yang cuai masa nak diantar ke kubur menangis gelisah. Katanya dalam hadis saya Bukhari itu ya, kalau ratap tangis orang yang diantar ke kubur itu didengar oleh manusia, pingsan selajur katanya. Ada sebut dalam hadis. Kalau manusia diperdengarkan ratap tangis orang yang tak siap nak diantar ke kubur, lalu diantar juga karena wajib diantar, tidak mungkin disimpan, menangis. Ratap tangisnya itu katanya, kalaulah diberi peluang orang yang hidup mendengarnya, pingsan semua yang melihatnya itu. Subhanallah. Jadi si ibu yang meninggal tadi tidak ada masalahnya. Dia meninggal lepas sembahyang duha, kemudian dia baru uduknya, dia meninggal. Dalam hidupnya tak pernah masuk hospital, tak pernah jumpa dokter. Subhanallah. Apa amalannya? Rajin puasa sunan, tilawah tidak tinggal, Quran tidak tinggal. Karena ya Quran ini kata ulama yang cakap ini Syekh Ali Jabir ya. Bila kita baca Quran ini, jasad kita ini berinteraksi dengan bacaan tuh, walaupun dia tak paham. Tapi molekul-molekul badannya, cecair badannya ini mengerti kalamullah. Karena molekul-molekul itu makhluk Allah. Bila kita baca, insya-Allah badan akan semakin sehat. Itu cerita orang yang kena kanser itu ya. Kata dokter usianya tinggal 6 bulan paling lama. Baca Quran, dia baca Yasin. Pukul 3 pagi, baca Yasin. Dah 6 bulan, dah ada apa-apa. Dah 6 bulan, 3 kali 6 bulan, 4 kali 6 bulan. Kata dokter, bila dia melapor ke hospital, betulkah ini file kamu? Oh, katanya. Patutnya kamu sudah dalam kubur ini. Karena menurut kajian dokter, umurmu tinggal 6 bulan lagi. Apa kamu buat? Kata dokter. Dia cakap Al-Quran. Begitulah ya. Mudah-mudahan Allah memberi kita rahmat. Kita baca doa ni ya. Ini agenda kita untuk minggu ini. Allahumma inna nas'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa nas'aluka min khairi ma ta'lam wa na'udzubika min syarri ma ta'lam wa nastaghfiruka lima ta'lam innaka anta 'allamul ghuyub. Hadis riwayat Imam Ahmad, Tirmizi dan Nasa'i ya. Maknanya sangat hebat sekali. Meminta qalbun salim, meminta lidah yang betul, meminta diberi semua kebaikan, dilindungi daripada semua kejahatan dan diampuni semua dosa, dan kita semakin meningkat keyakinan kita kepada Allah Allamul Ghuyub. Mudah-mudahan kita dirahmati Allah semuanya, amin rabbal alamin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma la tukhzina yawma yub'atsun yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Allahumma la tukhzina yawma yub'atsun yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Allahumma la tukhzina yawma yub'atsun yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Dapat semua tadi kah?